Then bini ang to ah jaga srai srai khe sai swi rikha je ani family personal problem tongo hinwi. Aboni bagwi no ang tini resign rikha tei public rok nukbai kha, aboni bagwi joto borok no call khailai tongo. Bwskango kunu alka ba party, alka kunu party rogo hapnani abo rok hai kunu uansukma rok tong? Tini sik jora tei kunu alka party o hapnani othoba kubuni party o yapri baroknani amtwi hai kunu naharmung kwrwi kha. Kaisa swngmung kha sir, tabuk tamnai Tribal Welfare Minister Sir Mebar Kumar Jamatia kha koi hwnmani tei aboni tei tamo sana muchung? Kha to koiya. Public ni bagwi chwng je kok rwui samung khlaina bagwi Tipraland ni kok saui chwng thanai 2018 ni election o chwng kwplai wngkha. Aboni pore chwng public no Tipraland rwi de mano, rwi de maya, abo sondeho tongo. Tei chini andolon rok bo kwrwi kha, tei chwng yapri sema rok belai kheno bul. Tei chwng public no tam jobab rinai ba? Tei public to ani family bai baksa ni, public problem mane ani family problem baksa ni. Ang bagwi ani simnani joto jonogon no ang ani family hisabe no uansuk nao, haini bagwi no ang tini bongni bagwi mungsa khlainai bagwi no ang tini resign. Tei bwskang naharmung rok le bobo hai sa? Bwskang naharmung tabuk sujak twi uansukjak ya.